nga lu ai, chyoi pra ai, ban sa ai, laban jahpawt manap rai nga u ga. Dai hpawt, kalang mi bai, tsawra ai buga hpung shawa ni hte rau, Karai Kasang a mungga hpe kalang mi bai, jawm n-gun atsam la let myit sawn sumru na matu, htawn tsun na ahkying aten hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai re. Dai hpawt, anhte arau sha jawm myit mang sumru na, Chyum mungga hpe madi shadaw ai Chyum daw ni hpe shawng hti na re. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 5, kaji 13, 16. Nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai. Dai ajum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Ndai Chyum daw ni hpe mahta na, dai ni na ga baw hpe, dinghta ga a ajum ngu ai ga baw hte anhte jawm myit mang sumru ga ngu na ga saw hku re law. Dinghta ga a ajum, the salt of the earth ngu ai ga baw re. Ndai hti mat wa ai Chyum ga gaw, Madu Yesu Hkristu nan shi a sape ni hte shi hpang hkan ai shawa ni hpe htawn tsun ai mungga re ai. Ndai bum nsa na tara, shing n rai bum nsa na mungga, a lu ai tara, ngu na ndai mying jaw da ai lam kaw na, ndai Chyum ga kaw na, Chyum daw, Chyum mungga re hpe mu lu hku re. Yesu htawn tsun ai, sharin shaga ya ai mungga ni hpe yu jang, shi a mungga ni gaw grai nan madat loi ai, chye na loi ai ga shadawn ni hpe jaw nna, Madu Yesu gaw Karai Kasang a lam hpe chye na hkawn hkan lu na matu sharin shaga lam re hpe mu lu ai. Ya ndai mungga hta mung, Madu Yesu gaw nanhte mungkan ga a ajum rai nga myit dai, ngu ai ajum hpe ga shadawn jaw re na, shi a hpang hkan nang ai shawa ni hpe sharin shaga lam re hpe mu lu ai. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai ni gaw, nanhte gaw mungkan ga a ajum ni tai ra ai, ngu ai hpe sharin ai lam re. Ndai gaw, dinghta ga ntsa hta anhte jum n nga mat yang, gara hku byin na, gara hku nga mat na ngu ai hpe mung myit shun ai ga baw rai nga ai. Anhte a dinghta mungkan ga ntsa hta ahkyak ai lam ni, shinggyim masha asak hkrung na matu, ra ahkyak ai lam ni law law nga ai. Ndai law law ra ai kaw na, ndai jum kahtawk mi, kahte mi mung, ndai mung grai ahkyak ai hku na shang shang lawm nga re hpe anhte mu lu ai. I, jum n lawm ai, ajum n lawm ai, lusha, sha hpa, shap mai, i, ndai hpe, ajum n lawm ai sha, anhte a prat hta sha dak, sha ga nga jang, shinggyim hkum, sa hkum hkawm sa lam hta, gade ma hkum tsup taw, hkum tsup ai rai u ga, sha sha shagu jum n lawm ai hku sha taw yang gaw, anhte a prat n hkum tsup ai. Ndai, dai hpe, dai hku mu lu ai zawn e, Madu Yesu tsun yu ai gaw, ndai dinghta mungkan ga ntsa hta jum ngu ai a shum ai namchyim namta gaw ra ahkyak nga ai zawn, ndai ra ahkyak ai jum a namchyim namta gaw nanhte ni tai nga mu ga, ngu na Madu Yesu sharin shaga lam re hpe mu lu hku re. Ndai jum a asam, jum hta rawng ai asam hpe anhte yu ai ten hta hpan masum hku na mu lu ai hku re. Langai gaw jum hta jasan jaseng ya lu ai asam nga ai, purity. Lahkawng gaw n htet n mat ai, n htet n mat hkra galaw ya lu ai asam, preservative ngu ai hte, masum gaw malu masha ni hpe mu hkra manam pyaw hkra galaw ya lu ai asam, i na, favor ngu ai aya ta, ndai asam masum nga hpe mu lu ai hku re. Ndai mungga hpe Madu Yesu gaw, lai wa sai 2000 ning jan na aten hta, shi na hpang hkan ai ni hpe nanhte ngu ai gaw, i, Madu Yesu hpang hkan ai shingning 2000 ning ten na nanhte ngu ai sape ni hte hpung masha ni hpe htawn tsun ai zawn, dai ni nanhte ngu ai chyum ga gaw, anhte Madu Yesu hpang hkan nang ai ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni, Madu Yesu hpang hkan ai ni, Karai Kasang a yaw shada lam hku na, sak hkrung hkawm sa na ngu na myit dawdan da ai ni, nang ngai anhte yawng hpe mung, ndai chyum ga hku na kalang mi bai, anhte ni gara hku ndai hpe hkap la hkan sa na, chye na na ngu ai hpe, i, lai wa sai 2000 ning ten hta, sape ni kamsham ai ni, ndai hpe respond jaw ai zawn, dai ni anhte kamsham ai ni mung, ndai chyum daw hta anhte bai respond jaw ra na re ai, sak hkrung hkawm sa ra na rai, matai htang ra na re ai lam hpe mu lu ai re law. Langai hta, chyum hta rawng ai atsam ni hta, jasan jaseng ya lu ai atsam. Ndai jum a san seng ai lam hpe yu ga nga yang, jum gaw grai san seng ai arai hta lawm ai. Ndai shi a ajum hpe mungkan masha ni lang hkrat wa ai labau hpe loi mi yu ga nga jang, Grik ni gaw ndai jum hpe hpara hku na shanhte ni manu shadan na nawku ai lam hpe mu lu ai. Roma ni rai yang gaw, ajum ngu ai gaw, mungkan ntsa hta hpraw san dik htum ai, jan hte panglai kaw na byin pru wa ai arai re majaw gaw, jum ngu ai gaw mungkan hta grai nan san seng dik htum ai arai gaw jum re ngu na, shanhte ni manu shadan ai lam hpe mu lu ai. Yuda amyu masha ni mung ndai jum hpe wan na hkungga nawng ai ten hta lang ai hpe mu lu ai re. Dai hte maren anhte Hkristan ni mung, ndai jum a san seng ai hpe, kumla hpe madun nga lu ai zawn, anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, san seng ai kasi hpe anhte tai ra na ga ai re. Karai Kasang a man hta anhte san seng ai kumla, san seng ai sak hkrung lam ngu hpa baw rai ta? Yaku laika daw kaba 1 kaji 26 kaw na 27 hta hpa baw tsun da i nga jang, "Ngai gaw nawku htung shadik ai wa rai nga nngai," nga nna marai langai ngai myit nawn dum timung, tinang a shinglet hte, tinang a shinglet hpe n chye hkang ai hte, tinang a myit hpe hkalem kau yang, dai wa a nawku htung kaman ni la sha rai nga lu ai. Nawku htung chyawm gaw, ru tsang kyindup hkrum ai jahkrai nmai ni hte gaida gaina ni hpe kawan kasan yu yu nna, mungkan ga a awu asin re ai hpe koi gam ai, koi gam na gaw, koi kau na gaw, Karai Kasang, Kawa Karai Kasang a man e san seng ai hte ra n rawng ai nawku htung rai nga ai. Karai Kasang a man hta san seng ai nawku htung, သခင်ရှေ့၌ စင်ကြယ်သန့်ရှင်းသော သီလ, Karai Kasang a man hta san seng ai lam ngu ai gaw, tinang a shinglet hpe hkang na hte, tinang a myit hpe hkalem kau ai gaw n hkan nang na hte, ru tsang kyindup hkrum ai ni hpe karum shingtau na hte, mungkan ga a awu asin re ai mahkra hpe koi gam ra na re ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, mungkan ga hta ajum tai lu na matu, nambat langai ga san gaw anhte san seng ra na re, san seng ra ngu hta, anhte a sak hkrung hkawm sa lam nan san seng nga ra ai zawn, masha ni hpe mung jasan jaseng ya lu ai atsam rawng ra na re ai. N hkru n kaja ai ni gaw anhte a marang hta kaja wa lu ai, hpraw san wa lu ai ni, tai wa lu hkra galaw ai, ra lu ai ni tai ra na re, ngu na langai hta mu lu hku re. Lahkawng hta gaw, n hten n mat hkra galaw lu ai atsam, preservative, anhte a lusha sha ai ten hta jum gaw, lusha ni hpe jum hte kayau da yang, lusha langai gaw nan na hkam ai, ndai anhte sha shadu ga ni, i, lusha hpe kungkyang ai ni chye ai, jum na akyu rawng ai lam. N hten n mat mat hkra, n yet mat hkra, n hten mat hkra, jum hte atsawm sha manat na tawn da ai lam ni mahkra gaw, i, nan na hkam ai, nan na, i, shaning nan na hkam ai, ndai lam hpe tsun mayu hku re ai. Dai hte maren sha e, anhte a makau gup yin hta yu dat yang mung, ya na ndai mabyin masa lam hta, anhte a makau gup yin ni, anhte a mungdaw mungdan e, anhte a gungding hku dum nta masha ni, dinghku ni hta byin wa ai manghkang ni, i, myit ru shoi hpa lam ni, hten run hten za wa lam ni mahkra kaw na, makawp maga ya lu ai ni anhte tai lu ra na re ngu hpe, ndai lahkawng hku na mu lu hku re. Ndai zawn re ai yak hkak ai mabyin masa hta anhte ni jum tai lu na kun, galaw lu na kun? I, 2 Korinhtu daw kaba 8 kaji 12 hta hpa baw tsun da ta nga jang, kaning rai nme law, galaw mayu ai myit rawng nga a yang gaw, sharai n lu ai hte n re ai sha, sharai lu ai hku sha sharawng awng nga ai. Galaw mayu ai myit, စိတ်စေတနာသည် အသင့်ရှိလျှင်, galaw mayu ai myit rawng ai rai jang, i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam gaw jum zawn re nna, anhte a makau grup yin hpe hten za wa na lam kaw na makawp maga ya lu ai. Karai Kasang a hpung shingkang grau nna, n hten n mat mat ai sha grau nna, htoi tu ai, grau nna dan hkrung ai lam hta, anhte shanglawm lu ai, daw jau lu ai ni tai lu na re ngu hpe lahkawng hku na, anhte mu lu hku re. Masum hta gaw, jum hta malu masha hpe mu shangun ai atsam rawng ai re. Ndai atsam gaw jum hta ahkyak jahtum ai atsam rai nga ai. Lusha hpe namchyim rawng hka galaw ya lu ai. Jum n lawm ai shap mai hpe, i, anhte sha yang hpa namchyim n rawng ai, namta n rawng ai, i, myen hku anitara n nga ai. Zawn, i, anhte Hkristan ni n lawm ai, Hkristan ni n nga ai mungkan ga mung, hpa lachyum n pru ai zawn, hkam sha ra, hkam sha ra hka, i, anhte shakut ra na re hpe mu lu ai. Ndai hku na, Hkristan ni n lawm ai, Hkristan ni n lawm ai mungkan ga gaw, namchyim namta n rawng mat ai ngu na hkam sha ai, hkam sha wa ai ten du hkra, anhte ni sak jaw lu ai ni mungkan ga hpe, sak jaw lu ai ni mungkan ga hta dip shang, chyum shang lu ai ni, namchyim namta hpe anhte jaw ya lu ai ni, anhte tai ra na re. Namchyim namta na matu jum gaw ahkyak ai zawn, mungkan ga na matu Hkristan ni gaw n nga n mai, ahkyak ai ngu ai ram du hkra, anhte gaw asak hkrung dan ra na ni re hpe mu lu ai. I, kaja na anhte asak hkrung nga ai makau grup yin hta, Hkristan ni nga ai hte n nga ai gaw hpa lachyum n shai ai, nga ting maren, n nga ting maren ngu ai masha ni hte hku yin la kau ai rai jang gaw, anhte a Hkristan tai ai a namchyim namta n rawng mat ai, kumla i n hpring tsup ai lam ni tai wa na re hpe mu lu hku re. Dai ni anhte a mabyin masa hpe yu ai ten hta, anhte mungdaw mungdan a mabyin masa hpe yu ai ten hta mung, anhte a mungdan, munghpawng mungdan, Myen mungdan hpe namchyim namta rawng hkra, shak jaw ai, sak jaw taw nga ai, ap nawng taw nga ai ni hta anhte Hkristan ningbaw ningla ni law law woi awn taw nga sai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni hku na mungdan hpe anhte woi awn nga ai, tengman ai lam hpe shawng kaw na asak si hkam, du daw sai hkawm re na, shawng lam hta anhte ni mungkan ga a matu, anhte Myen mungdan a matu, ajum tai ya nga ai, mai kaja ai, namchyim namta hkam la lu na matu, sak jaw taw nga sai ni, ap nawng taw nga sai ni, anhte tai nga sai re hpe mu lu ai. Matut na mung anhte grau na, anhte a mungdaw mungdan ngwipyaw simsa wa lu na matu, manam pyaw ai, sha mu ai lusha hkungga tai wa na matu, jum a sak jaw ai lam zawn, anhte a Hkristan ni a sak jaw ai lam, shagu shaja ai lam, ap nawng ai lam gaw matut na anhte ahkyak nga ai lam re hpe mu lu hku re. Ndai sum mat ai jum hta rawng ai atsam masum hta na, ndai jasan jaseng ya lu ai atsam, n hten n mat hkra galaw ya lu ai atsam, namchyim namta jaw ya lu ai atsam, dai lam ni n nga mat jang, jum ngu ai lam gaw kaman lila rai, shi hpe hpa baw galaw kau na i nga, Chyum laika hta gaw, lam makau kabai kau na, kabye kau na ra ai, nga tsun da hte maren, anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, san seng ai, jasan jaseng ya lu ai atsam n nga ai rai jang, hten za nga ai makau grup yin hpe anhte ni shamai ya lu ai atsam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe matut na dang hkrawng hka n lu galaw ai rai jang, mungkan ga hpe shum ai namchyim namta mai kaja ai lam n jaw nga ai rai jang, anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam mung kaman sha e, lam nsa kaw na kabai kau hkrum ai jum zawn rai na re ngu hpe Chyum laika hta Yesu Hkristu ga shadawn jaw let tsun da lam re hpe mu lu ai. Kalang mi na ndai Miwa mung hta sasana galaw ai sara langai mi, Miwa hku na Chyum laika ga shaka ningnan hpe ka na matu, Miwa mung hta nga ai, ndai grai gumhkawng ai laika ka sara langai hpe shi jasam na i, ga shaka ningnan hpe Miwa hku na byan ya na matu, shi jasam ai, karum hpyi ai dan hta i, ndai hpaji chye ai laika ka sara wa mung hkap la ai, i, grai ram ai sara re majaw mung i, kaja nan shi manu mana shakut dat ai ten hta, ndai ga shaka ningnan hpe Miwa hku na shi atsawm sha byan la ngut ai. Dai ngut ai ten hta, ndai sara wa gaw myit yu ai, a, shi hpe ngai ndai ga shaka ningnan hpe ka shangun ai gaw rai sa, rai tim shi hpe ngai Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, Yesu Hkristu a lam ngai n tsun dan hkrup shi ai, ya shi laika mung byan ngut sai re majaw, shi hpe ndai hte seng na, lama mi gaw shi hkam la na re, Chyum laika ga shaka ningnan kaw na, Yesu a ga ni hpe shi na la na, shi a masin salum hta ahtu hkra shangun ai lam, lama mi gaw byin na re, dai hpe san na re, ngu na san ai da. Ndai sara wa chyeju kaba sai, nang ndai zawn Chyum laika byan ya majaw, ga san langai san mayu ai. Ndai Chyum laika byan ai ten hta, na a masin salum hpe kasu kabrawng shangun ai, masin salum hpe hkra machyi shangun ai, Yesu a sharin shachyit ai lam hpe nang hkam la lu ai i, ngu na san ai. Kaja nan i, ndai sara wa gaw kup unit kamsham ai wa rai, ning shi kaja sut hpa tsun ai ta nga yang, kaja nan i, Yesu a lam hpe ngai hkaja ten hta da, mungkan sak hkrung hkawm sa lam hta, shinggyim masha ni grai hkan nang hkan sa mai ai, anhte a akyang lailen a matu grai hkrak ai hku na, Yesu sharin shaga da hpe mu lu ai, dai hpe ngai hkam sha lu ai da. Dai hta grau na i, shinggan hta ngai Hkristan langai ngai hpe mu ai rai jang gaw, ngai mung i Hkristan tai wa na matu ngai myit taw nga sai, ngu na tsun ai. Dai hta i shi gaw hpung sara wa gaw kabu gara hte, "A, ngai mung Hkristan re le," ngu tsun ai da. Rai timung, dai ten hta, laika ga sara hpa bai tsun ai ta nga, nang hpe i grai wa agam ai i, rai timung da, ngai nang hpe yu jang i, ngai chye na ram nga jang gaw da, nang gaw Hkristan n re ai da. Hpa majaw ta, Hkristan arawn lai hku nga jang, ndai Yesu a tara hta anhte shinggyim masha shada da tsawra ra ai ngu tsun da ai. Tinang a akyang lailen, tinang a tsun shaga lam hta masha ni hpe n mai masu magaw ai hku na, n kaja ai hku na, n mai tsun, n mai shaga ngu na mu. Rai timung, nang gaw da, nang hpe ngai maram yu yang, nang na sak hkrung hkawm sa lam hta masha ni hpe n teng n man ai, tsawra myit n lawm ai ga ni law law shaga hpe mu lu ai. Dai hta n re sa kaga lau lam law law hpe ngai nang na lam hpe maram yu yang, Hkristan langai hku na n hkam la ai, ngu na i shi n mu ai. Dai majaw ngai Hkristan langai hpe mu mayu ai, ngu na bai mahtai jaw ai, da i. Ndai sara na mabyin hku sha i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte ni i, san seng ai lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan jahkung ai lam, mungkan ga hpe nhtoi jaw lu ai, namchyim namta jaw lu ai lam n nga rai jang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam mung, i, ndai zawn tsun kau katut ai, kabai kau katut ai hku na hkrum na re hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, anhte hpe i, nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga ai, ngu na tsun ai hte maren, anhte gaw kaja nan, i, kaja nan jum a namchyim namta hte hpring tsup ra ai ni rai ra na re ngu hpe, anhte myit masin hta i, galoi mung bai myit shadum lai nna, anhte a gaya hkak ai shingran kasi nga ai i, anhte a shawng lam shingran hte hkawm sa wa ten hta, anhte gaw anhte a gunding hku a matu, anhte a mungdan a matu, kaja nan san seng ai ni, hpung shingkang hpe shatan jahkawng let, mungkan hpe manam pyaw ai, sha mu ai lusha shaku ni hpe jaw lu ai sakjaw ap nawng ai ni, tai wa lu hkra shakut ga ngu na, Karai Kasang mungga hte ndai ram wa mi, tawn tsun n-gun jaw ai re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte myit masin langai sha de Karai Kasang kaw akyu hpyi shanglawm ap nawng saga. Anhte hpe hkyingden shagu lam woi ya nga ai, anhte a shingbi lunghkrung Karai Kasang Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ban sa ai laban shani nhtoi hta e, anhte ndai online hku na akyu hpyi daw jau lu ai hkawhkang ni hkam la lu ai majaw, chyeju dum shakawn ga ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte gaw shinggyim masha ni rai nga ai hte maren, ra rawng gawng kya ai shahpyit ai lam ni law law hte anhte sak hkrung hkawm sa nga ga ai ni re, ndai zawn re shahpyit mara mahkra hpe raw dat yeng seng kau ya rit. Dai ni anhte hpyi shatau nsen ni hpe mung hkap la na shaman chyeju jaw ya rit. Shangang shakang ai chyeju hkam la shangun ya mi. Anhte langai hte langai ntsa hta rai timung, chyoi pra ai wenyi lam woi ya rit, ngu na aja ja akyu ara hpyi ai. Karai Kasang Wa e, dai ni Myen mungdan kata hta hpyen la ba up ai a majaw e, mung masha ni n ngwi n pyaw ai, n pyaw n ngawn ai, du taw sai hkaw ai lam ni shani shagu shani shana byin taw nga ai re. Ndai zawn re ai lam ni hta, tengman ai hte tara ra bara ai lam bai lu la na matu, anhte ramma ni, kanu kawa ni yawng, tinang dang di dang dat ai daram, tara ra bara ai lam bai lu la na matu shang lawm nga ai ahkying ten mung rai nga ai. Ndai zawn re ai ahkying ten hta, shinlum ai chyeju hkam la lu ai hte, Karai Kasang kaw na nem hpaji machye machyang, ladat kaja ni hkam la lu ai hte, shang lawm sa wa lu na, chyeju akyu ara ni mung hkam la shangun ya mi, awng dang hkra hkrang ai chyeju jaw ya mi, ngu na akyu ara hpyi ai re. Karai Kasang Wa e, ndai zawn re mabyin masa hta hkan nna, sakse hkrum mat sai masha ni mung law law rai nga ai, shanhte hte seng ang ai, kanu kawa, kahpu kanau dum nta masha ni, langai hte langai ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga, ra rawng ai lam ni mung hpa mung n du n pru n nga u ga. Dai hta n-ga na, gala kaba hkrum rai na, tsi tsi lajang nga ai, anhte masha law law mu nga ga ai rai, shanhte langai hte langai ntsa hta rai timung, tsi tsi hkam la lu na hkawhkang ni mung, hkam la lu mu ga, lawan ai hku na mai sai wa lu na hkawhkang jaw ya rit, ra rawng ai lam ni hpa mung n du n pru u ga ngu nna, Karai Kasang kaw na yu ura hpyi ai re. Dai hta n-ga na, ndai mung masa lam ya a majaw, hpawng tawng tawng rup hkrum ai, sharen da hkrum ai ni mung law law nga ga ai. Shanhte langai hte langai ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la shangun ya mi, zingri zingrat ai lam ni mung n du n pru u ga. Shinggyim hkawhkang nga ai hte maren, tsi tsi lajang hkam la na akyu ni mung hkam la shangun ya mi, ngu nna akyu ara hpyi ai. Dai hta n-ga na, ndai mung masa lam a majaw e, koi yen hkawm nga ra ai, anhte asuya magam gun ni, jawng sara sarama ni langai hte langai ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na shim lum ai chyeju hkam la lu ai hte, kabu gara angwi pyaw hte asak hkrung hkawm sa let ang ai hku nna, shang lawm sa wa lu mu ga, ngu nna akyu ara hpyi ai re. Karai Kasang wa e, anhte mungdan ngwi pyaw simsa, kabu gara galai shai wa lu na matu, anhte mungdan kaba ni a madi shadaw ai lam ni ra ai, munghpawm mungdan a madi shadaw ai lam ni ra ga ai. Ndai zawn e, madi shadaw hkam la lu ai hte maren, mung shawa masha tsaw ai ra ai hku na, mung masha ni myit pyaw ai hku na, up hkang sa wa lu na matu, gumrawng gumtsa mungdan byin tai wa lu na matu, federal democracy mungdan byin tai wa lu na matu, gaw sharawt ai lam hta ningbaw ningla ni hku na madi shadaw ai chyeju lagu lama hkam la lu na matu, mungdan ningbaw ningla ntsa ni hta rai timung, chyoi pra ai wenyi lam woi ya rit ngu nna, akyu ara hpyi ga ai re. Karai Kasang wa e, dai ni anhte Jinghpaw mungdan, mungdaw mungdan kata hta rai timung, anhte myu tsaw ai share shagan ni, bungli shang ai ahkying aten rai nga ai, langai hte langai ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju, makawp maga hkam la lu ai chyeju ni, hkam la lu ai hte, tinang shadik jahpang hkam, ahkaw ahkang ni hkam la lu ai hte maren, mungdan hpe gaw de sa wa lu u ga, gumrawng gumtsa mungdan gaw de sa wa lu u ga, sa wa lu ai hta yawng shakut shaja let, hkawm sa wa lu mu ga, galai shai wa shangun wa lu u ga, ngu nna Karai Kasang kaw ja ja akyu ara hpyi ai re. Karai Kasang wa e, anhte Bethela buga hpung kata hta sa kaba sai anhte kaji kawe ni mung law law nga ga ai, shanhte langai hte langai ntsa hta rai timung, hkumhkrang hkam kaja ai lam, myit masin hkam kaja ai lam ni hkam la lu ai hte, tinang hte seng ang ai kashu kasha makyin jinghku ni hpe shaman ga tsun ya lu ai hte, buga hpung hpe mung shaman ga tsun ya lu ai kaji kawa ni hpe byin tai shangun ya mi, ja ja akyu ara hpyi ga ai re. Karai Kasang wa e, dai hta n-ga na, ya aten hta ya hkak jam jau ai aten rai timung, dinghku hpe woi awn nga ai anhte kawa la ni, kawa ni, kanu ni, lu na sha na, bu na hpun na hta n-ga, ra nga ai lam ni hta karum shingtau lu na matu, anhte ndai sut maga ga ai lam amyu myu hta mung galaw nga ga ai re, ndai zawn re galaw nga ai kanu kawa ni langai hte langai ntsa hta, seng htu seng shap ai lam, lup mari ai lam ni mahkra ntsa hta Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la shangun ya mi, mau jahpa chyeju ni hkam la shangun ya mi, mai kaja ai lam hta tsap nna, gam bungli galaw nga ai hkum tek shagu ntsa hta rai timung, lam woi ya mi. Lata amu galaw nga ai langai hte langai ntsa hta rai timung, galaw ai hte maren hkam la lu ai chyeju akyu ara ni mung hkam la lu u ga, ngu nna akyu ara hpyi ai, machyi makaw hkum hkra taw nga ai ni langai hte langai ntsa hta rai timung, mai sai wa lu na ahkaw ahkang ni hkam la shangun ya mi. Bawng dawng htawng rawng nga ai ni langai hte langai ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la shangun ya mi, ngu nna ja ja akyu ara hpyi ai. Karai Kasang wa e, dai hta n-ga na, anhte buga hpung hta ramma ni mung law law nga ga ai, ndai zawn re ahkying ten hta, tinang na magam bungli ni hkring da ra ai lam ni nga ai, jawng lung ai hkring da ra ai lam ni nga ai, rai timung, Karai Kasang wa e shanhte hpe lam woi ya mi. Dai ni ramma rai timung, du na ra ai ahkying aten hta, seng ang ai magam bungli ni hta kahpa galai kaw nna, ap nawng gun hpai sa wa na ni rai nga ai hte maren, dai ni na ahkying aten hta ramma ni langai hte langai ntsa hta rai timung, mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa agung lang mawm mawn ai lam ni hpa mung n du n pru u ga, langai hte langai ntsa hta makawp maga ya rit. Ramma ni mung, Karai Kasang hpe grau na mane mana de asak hkrung hkawm sa ai hte, Karai Kasang hta kaju jung let galu kaba gan ga sa wa ai, anhte kashu kasha ni she byin tai wa mu ga, ngu nna, ramma ni a matu mung ja ja akyu wora hpyi ai re. Dai ni ahkying aten hta, ndai mawa hpraw rum ana ngu ai COVID-19 mung, anhte n ngut shiga ai re, ndai zawn re. Hkrit hpa tsang hpa yaw ga ana hta rai timung, anhte dum nta, anhte buga, anhte ginra, anhte mungdan kata kaw na, n du n pru u ga, koi yen kau ya rit, shatsang shagang kau ya rit, ngu nna, ja ja akyu wora hpyi ai, Karai Kasang wa e, ndai zawn re anhte akyu wora hpyi ai ten hta, Karai Kasang a mungga ni hpe mung anhte na la hkam la na rai ga ai, mungga ntsa hta rai timung, chyoi pra ai wenyi lam woi ya mi. Dai ni anhte hpyi ai lam ni, anhte n hkum tsup n ging n dan ai rai timung, dai jahkum tsup ya lu ai, shaging shadan ya lu ai, hkye la Madu Yesu mying hta akyu wora hpyi ga ai, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya ai, anhte hpe tsawra ai hte, laksan bai shangai la ai hte, anhte a makawp ninggang, anhte a awng padang rai nga ai Wa Karai Kasang kaw na tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte chyoi pra wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, dai ganghkau shiga hku nna, Madu a mungga ni hpe madat la hkam la, Madu hpe rau nawku da hpawng de nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni, langai hte langai ntsa ai mung, anhte Betara buga hpung masha ji nban yawng hte hte, myu wunpawng sha ni yawng a ntsa ai dai ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun myit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.